Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem. In illo tempore, egressus es Iesus cum discipulis suis transtorrentem cedron, ubi erat ortus in quem introivit ipse discipuli eius. Sciebat autem et Judas vitradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat illo cum discipulis suis. Judas ergo cum accepis sed cotem, et a pontificibus et Phariseis ministros, venit illo cum laternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omnia peventura erant super eum, processi per dixit Quem queritis? responderunt ei, Iesum Nazarenum, dincideis Iesus. Ego sum. Stabat autem et Judas vitradebat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis ego sum, abierunt retrorsum et ceciderunt in terram. Iterum ergo interrogavit eos. Quem queritis? Illi autem dixerunt,